Асхыс аймағының администрациязында ирткен чыылығда аал хониның 2017 чылда апарылған тоғызының сан пирізі иділген. Пылтыр 5932 гектар чирдең 3700 тонна тамах чыытартыл парған. Ӧӧн хайығ мал санын хозарына салылған. Республика бюджетінең аал хони пірігістеріне, КФХ-ларға паза мал тутчатхан кізілерге 14 миллион ахчалығ полызығ пирілген. 2016 чылдаң тиңнестірзе, мал саны илееде хозыл парған. Кӧзідімге алза, інектер 2500-че пасха, хойлар 6000-че. Крестьян-фермер хоныхтарына аймах полызығлар иділчелер. Че пылтыр ӱренге ахча пирілбеен. 2014 чылдаң сығара тізең, наа техника аларға полызығ тохтадыл парған. Асхыс аймаанда прай 122 фермер санға алыл парған. Оларға пылтыр оой ла полбаан. Ну, пу ирткен чыл сидік полған. Ахчадаң и прай нимедең. И піди чыылып обещание пирчелер, ну, пілбес, наа нимелер чоохтапчалар, чтоб мындағ, ну, поддержкалар полар. Маллардаң, ниме, субсидия пиргеннер, пирчелер. Чыл сайын, ну, пу ирткен чыл прай пирбееннер. А пиргеннер кем хырас алча, ну, хырас алча, хырас аларға субсидия полызығ пиргеннер анда. Я, гектардаң санапчалар. Чыылығда таластығ сурығлар полғаннар ох. Оларның пірсі пос чӧрчеткен маллар. Че аны алынҷа тоғазығда ӱзӱрерге чаратханнар. Пӱӱнгі кӱнде мал тударға тың на парыстығ нимес. Мал азығы тың аарлығ турча. Пааларны пірдеезі хайығда тутпинча. Ағаа хоза ит паазы уғаа ниик. Малны ӧскіріп тударға хорадығлар уғаа кӧп сых парча. Че ол нандыра айланминча. Мал чӧрҷең чирлер читіспинче, ол иң ағырсымнығ сурығ. Пістің государство ам сағынча, ну, кӧбізі фермерлердең ары. Олар, нимені, государствоны азырирға киректір. А частный, личный, подворный хозяйствоның ары, ну, андағ, ниме, чох, пір дее чирде чоғыл. Ни российский правительствоның, ни республиканский, ни, ниме, районный администрацияда. Мин андағ чох пір дее испеем вообще. Ниме, чтобы личный подворный хозяйстводағы кізілерді хайди поддержать, чтобы оларның чирлер полған, мал хадарҷаң чирлер. Олар прай чирде виноватлы полчалар. Чыылығда аал хониның паза даа пасха сурығлары ӱзӱрілгеннер. Иң ӧӧні — ирткен чылда тартылған хараларны пӱӱл улуғ синде артыс саларға паза мал санын хызырбин ӧскіріп одырарға.